Республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов ыйааҕыгар олоҕуран, билигин республика бары нэһилиэктэригэр тупсарыы үлэтэ ыытыллар. Ньурба улууһугар сири-уоту бөхтөн-сыыстан ыраастааһыҥҥа ыччат таҕыста. Күннэй Антонова сюжетыгар. Бүлүү эбэбит үрдүк кытылыгар турар Ньурба куорат Ленин болуоссатыгар эдэр ыччат тоҕуоруһа муһунна. Араастааһын үлэтигэр дойдуларыгар сынньана сылдьар устудьуоннар, эдэр специалистар уонна куорат оскуолаларын үрдүкү кылаастарын үөрэнээччилэрэ барыта сүүсчэкэ ыччат кытынна. Түмсүү сүрүн сыалынан олорор сирдэрин уоттарын тулалыыр эйгэлэрин ырааһырдыы, чэбдигирдии үлэтэ буолла. Общественный организациялар көмөлөрүнэн студеннар, молодой специалистар уонна оттон ити оскуола оҕолоро бэйэлэрэ эмиэ баҕараннар биһиэхэ эмиэ көмөлөһө сылдьаллар. Территория уопсайа драмтеатртан эти пристаньга дылы диэтибит уонна территориябыт диэн бу Ленина уулусса эрэ буолбакка өссө өрүспүт склонун уонна ити берегин билин максимально хомуйаатыахтаахпыт. Оҕолор манна аҥардас үлэннэн муҥурдаммакка флеш-моб үҥкүүлээтилэр. Тэтимнээх үҥкүү кэннэ бары сиэттиспитинэн тапталлаах куораттарын биир кэрэ көстүүлээх сирин бөхтөн-сыыстан ыраастыы тарҕастылар. Бу флешмобка билигин биохоноҕо кытта сылдьар. Көрөргө курдук бары билигин хомуйа бардылар. Ньурбабытын ыраас гынан дьоннорго көрдөрөөрү. Эдэр ыччат маннык түмсэн бу сайын устата хаста да субуотунньуктаата. Санатар буоллахха, аан бастаан эргэ ипподром таһын хомуйбуттара. Өссө пляжка баран хомуйа дьыппыт уонна инникитин бу түүкээммитигэр барыттаахпыт онтуга бу чыһынан хибээстээн онон пока таккуакка дьабаталаһалан ол дикки. Чисто село диэн уонна туох да үлэлэ бара туруллар нэһилиэктэринэн холуога киинэ нэһилиэктэ бээлэрэ дэриччитэ таханнар ити айан хуолун кытыытын хомуйаллар. Ньурба эдэр ыччата түмсэн, тулалыыр эйгэ ыраас буоларын туһугар ыытар үлэтэ өссө да салҕана туруоҕа. Күннэй Антонов, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.